Halo teman-teman, bertemu lagi dengan Yusuf Motoboy di sini. Oke, pada video kali ini saya mau memberikan sebuah cara atau tutorial untuk pasang master rem nonem tanpa harus coak batok lampu depan. Oh ya lur, untuk video cara pasangnya itu bisa kalian lihat di deskripsi, ada linknya, itu ada video cara pemasangannya. Tapi dalam video ini saya mampu membuat cara pasang master rem nonem tanpa harus coak batok lampu depan ini. Jadi buat kalian yang itu remnya itu sebelumnya tromol dan mau upgrade ke cakram tapi eman-eman kalau harus dicoak, kalian harus tonton video ini pasang master rem nonem tanpa harus coak batok lampu depan. Oke, tonton video ini sampai selesai. Oke lur, jadi ini adalah bahan yang akan kita gunakan, cuma ini saja. Ini adalah selang, selotip, dan ini baut ukuran 12. Oke, langsung saja kita akan ke caranya. Kita selotip dulu ini bautnya. Oke teman-teman, jadinya seperti ini kira-kira ya. Oke, jadi nanti di sini saya akan tutup ya. Saya akan tutup pakai bodi bekas gitu. Dan ini akan saya masukkan ke dalam ya. Ini akan saya putar dan saya akan masukkan ke dalam. Sebenarnya cara lebih mudah itu harus lepas batok lampu depan ini. Berhubung saya agak males, ini saya akan paksa saja. Nanti akan saya putar-putar biar masuk ya. Oke, seperti ini ya teman-teman. Jadi ini masih aman, masih berfungsi. Yang penting itu ada minyak remnya di dalam ini. Oke, nah itu saya rem-rem masih aman. Oke teman-teman, simak terus videonya sampai selesai. Oke teman-teman, jadi ini penampakan selang minyak remnya dari dalam ya. Seperti itu. Jadi itu posisinya tetap berdiri ya. Supaya itu minyak remnya itu bisa turun ya, teman-teman. Jangan posisinya itu jangan turun. Jadi tetap minyak selangnya itu tetap berdiri. Oke teman-teman, akhirnya setelah mengalami proses yang panjang dan melelahkan, akhirnya proyek kita pasang master rem nonem tanpa harus coak batok lampu depan akhirnya selesai juga seperti ini. Hasilnya seperti ini, lebih simpel, minimalis, keren ya, daripada yang tadi amburadul ya lur. Oke, jadi ini cocok sekali buat kalian yang sebelumnya itu remnya tromol dan mau upgrade ke cakram, tapi eman-eman kalau harus coak batok lampu
depan seperti ini. Jadi ini solusinya. Jadi selang rem ini itu sebelumnya sudah ada ya. Namanya itu HRC reservoir atau selang rem HRC reservoir fluid tube namanya ya, Lur. Bisa kalian lihat di gambar ini ya. Namanya itu HRC, ala-ala HRC. Oke. Terima kasih ya telah menonton video ini. Sampai jumpa, jangan lupa subscribe.